piakkhiatna tawh kisai kisam mahmah ahih manin ah eite in ah i piak dan ding nangawn zong pia nuam napi in piak dan zong thei lo i ciam mate. Thei hi ta leng zong i theih semsem nading cih tawh kisai tawmkhat i maban zom ni maw. Laimai 17na na mu hia? Na deih dah. Laimai 17na na mu hia? Tua lai-ah piakkhiatna, cimawh huhna, kha thu tawh kisai. Cimawh i huh ciangin ah kha thu tawh kisai a i ngah ding sawma khat hi nai lo, sawma khat pen Pasian a maw. Tua ahi lo sawma khat banah piakkhiatna, kha thu tawh kisai. Tawntung, tawntung Pasian kiangah i man theihna ding, a tawntung nopsakna Topa tawh i man khawm tawntung nadinga kha thu tawh kisai a i piakkhiatna a manphat dan. Pamhat gen ni. Mate lian 25 a neu 46. Cimawh huhna in nuntak tawntungna ngahna hi. Mate lian 25 a neu 46. Sim le hang bang mu i hia? နောက်ဆုံး စစ်ကြော စီရင်ခြင်း ni tawm ni a kangto khawm a thukhen ni ciang Topa Jesu in bang ci ai ta? Topa Jesu in, ka gilkial laitakin an nong mek kei a, thong sungah ka om laitakin nong hawh kei a, ka cian a laitakin nong veh kei a, khualmi ka hih laitakin zin nong do kei a, ka khuadam laitak puan ka neih lo laitak puan nong guan kei a, tui duh in dangtakin ka om laitakin ah tui nong pia kei hi a cih leh maw, na sim ngei uh hia? Sim mate. Tuate in, Topa nang cikin khualmi na om a ko zin hong do lo a, cika nang thongkia hong veh lo a, cika na cina ko hong veh lo a, hong hawh lo a, cika nang khuadam a ko puan hong pia lo a, cika gilkial dangtak a tui an hong pia lo kai vuam a cih ciangin Topa Jesu in bang ci ai ta? Hih mi a neu pen khat tunga na bawl loh uh pen kei tunga hong bawl lo hi teh ci. Tua ahih manin Marthisa in bang gen ahi a? Amah in ah mite pampai, mite deih loh phakte ahi zong, lamnawl ah a kipai naupangte a muh ciangin a kihuai mahmah taleh Jesu ka mu hi ci. Halleluiah. Tuni in ah tua pen thupi hi. Jesu ka mu hi, etteh tak mi siangtho Mother Teresa in ah, Marapi nu in ah, mi siangtho nu in ah Jesu ka mu hi ci. Tua ahih manin ah ei i phoih sungah ahi zongin ah, hih khua sungah ahi zongin ah, mi genthei mi cimawhte na huh ciangin ah amah huh hi loin Jesu a pia hi teh. Halleluiah. Telsiam ni Topa'n thupha pia ta hen. Mite pia na kisak leh pen khatvei kiphasak ding. Tua ciangin ah Pasian siampite, Pasian nasem siate na huh ciangin ah amah huh in na kingaihsut leh, ai na, amah huh in na kingaihsut leh khatveivei kiliansak a dia. A dawh siam peuh lecin Jesu len na mun meh zon in hi lo, bungbulet ding hi. Kibungbulet ding. Pasian ka piak hi. Aw, Pasian nasem siampite, Pasian nasem siate, Pasian nasemte khempeuh, brother-te ka piak, sister-te ka piak pen Pasian ka piak hi ei ci-in ah Topa tungah na lungdam leh a tahtah henhen hong pia ding hi leuleu ve. Ai na. Siam peuh lecin Jesu len na mun meh zon hi teh a cih tua ve. Dawh siamna. Ai na. Hei, mi ne i bawl pen kei tungah nong bawl. Na bawl, i bawl loh pen hong bawl loh ci. Ka gilkial laitakin an hong pia. Khualmi ka hih laitakin zin hong do. Thong sungah ka om laitakin hong hawh. Puan ka neih loh takin puan hong guan. Ka gilkial laitakin an hong vak, tui ka duh laitak, ka dang a keu laitakin tui hong pia. Topa, cika nang dang keu a tui hong pia, cika gilkial a an hong pia, cika thongkia ko hong hawh a, cika cina hong veh a, cika khualmi na hi a ko zin hong do kai vuam. Hih mi a neu pen khat tungah na bawl uh pen kei tungah nong bawl uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah Mate lian 25 a neu 46 ah en leu cin, cimawh huhna pen nuntak tawntungna Pasian kiang tunna hi. Ai na, i tawp ni ciang i septe pen Pasian in mangngilh lo hi. Roma lian 13 a neu 8na sungah midangte a itte in thukham bulpi a zui khin hi ci. Itna in ah thukham bulpi, ai na, it lehang a mel a hoih, muhdah leng a mel a sia. Tua lai la sak dan hi leh mate. Tuan vatvat in a sa leh. It lehang a mel hoih, it leng mel hoih deuhdeuh hi mawk ai. I ngaih khit ciang mel hoih deuhdeuh. Tua hi ciangah itte i thu kimang hi mawk ai. Itte kikhasiasak lo. Itna in kiniamkhiatsak zo, tampi tak gen khin. Tua ahih manin ah itna a neite vantung gam tung ding hi. Lametna, upna, kamtuam paunate a kipan thuhilhsiamnate a vekin beimang ding a, itna a neite bek vantung gam tung ding hi ci. Halleluiah. Tua pen thupi hi, vantung gam Pa Pasian angsung i tun theih nading itna. Hebru a lian 13 a neu 16, cimawh huhna pen Pasian lungkimna biakpiakna hi ci. Cimawh huhna. Ci ciangin ah biakpiakna ci pai lo ve. Cimawh na va huh, tua na va huh ciangin ah na biakpiakna pen Topa in ah a siangtho a namtui nong sansak hi. Na piakna zong a siangtho a namtui nong sansak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Mi siangtho Paul in ah Philippi mite a huhna, Philippi pawlpite huhna a ngah ciangin ah, kei sangin note nakpi takin lungdam huai zo in, nong piakkhiatna Topa in a siangtho a namtui nong sansak hi. Mate, no thupha tampi tak ngah ding hi uh te cia. Aina, tua ahih manin ah hih lai-ah cimawh huhna pen Pasian in a siangtho a namtui in sansak ahih cianga Topa kiang tung lo ding cihna hi mawk e, piakhia ngam. Philippi a lian 4 a neu 18 ah, cimawh huhna pen Pasian in a siangtho a namtui in sang hi. Na cimawh huhnate uh Pasian a siangtho a namtui in sansak hi. Na biakpiakna uh Topa in sang hi. Lungsim pek tawh i piakkhiatna hangin Topa Pasian in ah i piaknate, i sepna khempeuh pen siangtho namtui in sansak hi ci. Mi siangtho Paul zong tua bangmah in ah na kihuh ahih manin ah lungdam na ko hi, Philippi te kiangah. Mate a lian 6 a neu 19 pan 20, vantungah sum khol un. Thupi ei. Topa Jesu in ah gutate in lui na guk theihna, a kekseu theihna, hih leitungah na sum uh khol kei unla, gutate in luh theih loh, kekseu theih lohna, vantungah na sum uh khol zo un, na sum omna na lungsim uh om tawntung ni ci. A man hia? I sum bang, dollar 100 bang i bizu sungah nusiah kha, ahih kei leh kalh kha mangngilh in ah vak kha leng, i lungsim ah inn bekbek om hi lo hia mate. Aina, a kihong tam a kigu tam, i sum omna i lungsim ah tam zaw om. Aina, tua ahih manin ah hih leitungah a mawkna pi vive a suak ding hong sem hi leh, tuni in ah vantungah sum khol, hih leitungah na hoih i sepna, i itna tawh i sepna, i piakkhiatna, Pasian a ding i hun i piakna, Pasian a dinga i neihsa i piakna, Pasian a ding i pil i siamnate i zekkhiatna, Pasian itna, Pasian tate midangte itna khempeuh pen Pasian in ah vantungah Pasian a ding i piakkhiatna, i sum i pai, i neihsa i zekkhiatnate sum hi lo, vantungah hong kholsak hi. En un, a lukhute in hong ngak dimdem. Zen ve leh ci a kawk teitei na mu hia, action te. Lukhute in hong ngak, lukhu a kihawm ni ciang. Aina, tua ni ciang i san ding hi leh Pasian mangngilh lo. Pasian a ding kal khat na suan pen Pasian mangngilh lo. Pasian a ding hahmu khat na piak pen Pasian in mangngilh lo. Pasian in na koih tua pen ni tawm ni ciang, kham lukhu a kihawm ni ciang i san ding letsongte hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Vantungah sum khol ni. Hih leitungah a mawkna pi vive, a mawkna pi vive ding a zong deihtakin ah a suak ding si leng, a mawkna pi zong si ngam in ah, sum le pai zongin i nuntakna pia ngam hi leh, tawntung tawntung thaurah kawlten a tawntung Topa tawh mangkhop nadingin ah vantungah i sum i khol theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah i nasepnate, sangsia, siamah, ngucu siamahte hi zong, i sepna khempeuh Topa nasepna hi, Teresa bangin ah, mi siangtho Teresa bangin Topa nangmah nasepna hong sansak in, i sepna khempeuh a mawte, na hoih i sep leh vantungah sum a kholkholte hi hang. Mi gentheite khat ah i pai pen, aman hong thuh zawh lo, i va pai, i va hehnemna pen vantungah a na kikhol hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah vantungah na sum uh khol un, Topa Jesu na kha a ding uh ci, kha thu tawh kisai. Gukna, Mate a lian 16, a neu 24 pan 27. Leitung nuntakna a nuamten a nuntakna bulpi tanlawh ding hi. Aina, Pasian zong phawk kha lo. Min Pasian thu sin ta le awlmawh lo. Ama thagum hatna a suangten a nuntakna bulpi suplawh ding. Bang hiam cih leh i sih ciangin a nungta ding a si, leitung nuntakna a sawt pen 70, 80 ci Lai Siangtho sungah, Late sungah mawk hi. Aina, tua hi leh i sih ciang a nungta ding a si. Nang tawntung nuntak, tawntungna Topa tawh mangkhawm ding maw, tawntung sihna, tawntung gimna thuak ding maw, dawimangpa tawh? Nam nih bek om, pawlpi nih om i cih mah bangin tun nading nam nih bek om. Tua ahih manin ah leitungah Pasian phawk kha loin, midangte awlmawh kha loin, ama taku kawng sanin, ama angsung bik thei in ah, Pasian mangngilhin, Pasian mite phawk loin, ama thagum hatna tawh hauh a sawmte pen Jeremiah a lian 17na sungah bang ci ai ta, a neu 1 panin ah 10 ciang simsuk le uh cin. Ama thagum hatna a suang mipa, minu pen sehnel gama a po sing tawh kibang hi. Bawk dingin kithawi in tawm khat bawk pan leh bang ci ai ta, vulkik pah hi. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Topa hoihna sinin, Topa muangin, Topa a bel minu mipa pen gun gei-ah a kisuan singkung tawh kibangin ah a zungte khan a tehte no in a gah hunin gah ding hi ci. Tua gah limci pen Abraham bangin mite a dingin leitung mahmah a zong kha thu, leitung thu ah thupha hi zo hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i nuntakna bulpi i suplawh khak loh nading thupi. Tua ahih manin i nuntakna bulpi a suplawh ding lau ahih manin ah hih camp ah i sep ding bawl ding sum le pai tampi tak i ngah dingte nusia in hong pai a tate khempeuh pen vantungah sumkhol hi uh teh. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Vantungah sumkhol hi uh teh. Korintu nihna a lian 9 a neu 7 ah, pia nuam lopi in pia ken ci. Pia nuam lopi a ana piak pen thupha om lo, sawm a khat hi lo. Aina ana piak pen thupha om lo. Ken a man setset ngen ni. Pia nuam a lungdam taka Topa nuam mah sing, Pasian mipa nuam mah sing, Pasian hi lampi a mi genthei khat na hehpih huai lua, pitek putek khat a khoih ding nei khat, mi genthei khat na muh pen phong a na na piak, na sum na pai na piak pen Jesu ka piak hi na cih pen, tua pen namtui a siangtho in Topa in hong saksak, tua pen thupha tampi om ci ai ve. Leitung mahmah om, vantung a Pasian in hong kholsak pah lian. Ahi hangin ah ana a piak ding Pasian in deih lo. Meigong nu sumpi khiat. Aina Topa Jesu sumpi kikhia ziazia. Mihaute in bawng le ngang khia, meigong nu in dangka tang khat a neih sut a khiat pen tam pen hi ci a. A neih khempeuh khia khin ahih manin aina Jesu in na neihsa deih masa lo hi. Na sum na pai deih masa kei. Na lungtang hong pian, ka tanu, ka tapa, na lungtang pian ci. Maw, i lungtang khempeuh tawh it a, Topa pen kei hong pia pa hi a, la kik thei pa hi. Hih ka nuntakna mahmah zong Topa hi, hih ka neihsa ka lamsa cih tha. Kei silang hihte a mawkna lungdam mah sing ci a, Pasian nasemte, Pasian siampite ahi zongin ah i piakkhiatna, mizawngte i piakkhiatna, i huhnate pen thupha tampi tak vantungah i san ding thamanten hong ngak, Topa in hong kholsak ngetin ne thei nawn lo. Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntak sungah i kholkhak teng hampha hi guai. Go kikhol thei hi maw? I sih lian ciangin ah, i inn dim in ah dollar bizu dim khat i ciang zong, singkuang dim i ciang zong khat zong keng thei lo ding, ei a ding a mawkna pi vive. I nuntak sungin ah vantungah go kikhol thei hi. Topa Jesu in khol un ci. A khol thei ding Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i piaknate ah phal lo pia pia lo ding, phal taka lungkim taka pia lehang thupha om hi. Piancil Lai Siangtho a lian 22. Piancil Lai Siangtho a lian 22 a neu 1 pan 16 aina. Kain le Abel, Kain le Abel biakna mate. Kain ah bang ci hiam cih leh, a neihsa lak pana a hoih lo tengteng a lo khawn a pan pia. Tavuan a za Pasian biakna piak, Pasian in sang lo ci a ni. Abel in ah amah tuucing gan khawng le a gan lak a hoih penpen, Topa hoih hi, Topa hoih hi, a hoih penpen. Topa hoih hi, Topa lian hi, sak kei, Topa hoih hi, ci kei. Sumpi pia in a sia penpen pia. Aina. Topa hoih hi ci a hoih lo penpen pia. Pasian hong sang dia? Hong sang lo ding. Topa hoih hi ciang a hoih penpen i piak ding hi mawk ai. I tate sungah zong nungak siangtho, tangval siangtho ding, phungyi ding ahih leh a hoih penpen mah i piak kul lai. Ken zong ka tapa a hoih penpen khat piakhia, Pasian in ah hong telsak le suak ding. Hi lo hiam mate? A hoih penpen mah pia ding. Tua le Topa lungkim hi. Tua ahih manin ah Abel in zong a hoih penpen a piak manin Abel biakna Topa in sang hi ci a ni, i hun sau ahih manin ah. Piancil a lian 22 a neu 1 pan 19, Moria mual ah Isaac biakna in pia, Abraham i nuntakna piakkhiatna ngaihsun, Pasian maipha muh dan. Upna i pupi. Teek khit nungah, nau neihna kang khit nungah, Sarah nuipa, Isaac nuipa, tapa khat a neih tangval no keukeu pa, na tapa tawh Moria mual ah na tapa biakna in hong pia in that in a ci ta hi. Abraham in ah tua peng tun. Ta tampi nei, ta sagih bang nei, ta thum bang nei, na tate khat kei hong biakna in cin hong ngen leh i pia ngam dia? Thah ding i pia ngam dia? Paih lo ding ahi. Khat bekbek teek khit nung a nei pen Abraham in pia ngam hi leh nei. Na lungta, a lungtang khempeuh Topa hong pia pa, a lak kik thei pa, a tamzaw hong pia thei pa, aina. Ka nuntakna ka hinna Topa ci a man tel lua ahih manin ah Isaac a piak ciang Topa in a upna, a lungsim thei ahih manin ah, a lungtang thei ahih manin ah Topa lungdam lua mahmah ahih manin ah a tapa tang dingin tutalpi khat mate khaumang ah awksak in ah Isaac a dawt duk ding lian ciangin ah musak in a tapa laihsak hi. Abraham upna, Pasian lungkim biakna, Pasian lungkim upna. Tua ahih manin tua dingin Khristiante Topa in hong deih hi. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua hi leh vantungah go a kholkholte hi hang. A nihna, cimawh huhna hanga leitung thupha, leitung mahmah i ngah ding thupha. En leuleu ni maw. Cimawh huhna hangin ah leitung mahmah i ngah ding, i san ding thuphate. Lungdamna Mate lian 5 neu 7, midangte hehpihte pen Pasian in zong hehpih ding ci. Midangte i hehpih a i huh leh pen Pasian in i huh ding. A cilte zong semsem ding, a hau, a cingte hau semsem ding ci ven maw, Paunak Lai Siangtho. A piakhia zote in piakhia zo. Tuna khamtung khawngah zong Christmas lungdam bawl ahi zong, a piakhia zote in piakhia zo, hau semsem. A pia zo lo teng zong semsem. Kisin ding Topa hoihna. Tua ahih manin ah midangte i hehpih leh Pasian in hehpih leh bangza thupha ngah ding ahi na. Midangte i hehpih kei leh Pasian in hehpih kei mawk leh maw taw, Pasian hehpihna ngah kei mawk leh ei bang ci ding. Ngaihsut huai hi. Marka lian 4 a neu 24. Piakna tawh kizui-in Topa in ah a tamzaw thuk hi. Na piak dangka pek khat, mali sum 10 na piakkhiat pen, mizawngte hi zong Pasian nasem tawh na piakkhiat pen Topa in ah a tahtah henin hong thuk ding hi ci a. A zah tampi ci lo hiam a thei hiah. A tamzaw in ah piakthuah ding ci, Pasian piakthuah ding. Luka lian 6 a neu 38na, piakna tawh kizui-in Topa in ah a tahtah a henhenin piakthuah ding ci. Halleluiah. Pasian in mangngilh lo, Pasian nasepna pen lamdang mahmah, zekai mahmah, tua pen hun lam mahmah. Gentehna in Pasian i piakkhiat pen Pasian in ah bang tawh hong thuk. I nupa cidamna, i innkuan a cidamna, i cidam leh a nopdan pen i mai-a suak peuh lim ahi na. Lim hi pah, i om nuam, na sem zo sum ngah, hun pen sum ahi na. I cinna le a lim pen zong lim lo, i mu thei lo, i mu thei kei leng veilam nga zel, taklam nga zel, thallup zel, khuplup zel, zan sawt lua ahi na. Genthei mahmah. Cidamna i manphatna na diu hia? Leitung i nuntak sungin ah i pumpi a cidam ding pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah hih lai-ah i piakna tawh kizui-in ah Topa Pasian in a tahtah a henhen hong pia ding, hong piakthuah ding hi. Luka a kha lian 6 a neu 38 ah Pasian in ah. Tua ciangin ah Korintu nihna a lian 9 a neu 11 ah, cit gamtat tawntungte Topa in ah hausak ding hi ci. Ahi na. Keima ci lo hi, mi siangtho Paul in ah Korintu nihna a lian 9 a neu 11na sungah a cit gamtat tawntung mite, midangte huhin itna a nei, itna tawh a hawmkhia mite pen Topa in hausak ding hi ci Topa zaw lo hi. Tua ahih manin ah kisin ding. Topa hoihna sin un. Hoih hi cih thei un. Amah a beel mite mi khasiat hoih hi ci lo, mi lungdam hi ci. Halleluiah. Topa hoihna sin in ah, Topa hoihna mu in leihauna zong a nei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Isaiah a lian 58 a neu 10 pan 11, gilkialte an vak lecin cidam thatin lungkham buainate bei-in na lawhcing tawntung ding hi ci. Halleluiah. Gilkial dangtak cimawhte an vakin huh lecin na cidam ding, na thahat ding, na lungkhamna teng Topa in beisak ding, nang na mavang ding, lawhcing tawntung ding hi. Nambat gukna, Sawltak a lian 20 a neu 35. Ngahna sangin piakna ah lungdamna om zaw hi. A ngahte sang a piate lungdam zaw hi. A nei ahih manin mate, Topa in pia thuah ding ahih manin ah. Paunak a lian 11 a neu 25, a cingte hau semsem ding a, a cilte pen zawng semsem ding hi ci. Topa kammal hi. Paunak a lian 19 a neu 17 ah, a piate tungah Topa in loh kik ding ci. Topa in loh kik ding. Vantung kongkhakte honsa in note thupha a pia dingin a mansa in om hi. Hong kisin un, kong pia hiam, kong kep pek hiam? Pa Pasian kammal. Topa Jesu kammal. No migilote in ah na tate un ngasa ngen le gul pia ding a, khomun hong ngen le suangtum pia ding kuam na hi vua. No migilote in zong na tate uh a lim nono, a hoih nono, al nono pia nuam a leh vantung a om na Pa in hong pia nuam zaw kal lai hi, hong pia zaw kal lai lo ding hiam mate? Hong pia ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah siang gen hi. Tua ahih manin ah Paunak a lian 19 a neu 10, a piate tungah Topa Topa in thukkik ding, mangngilh lo, thuk ding, hong pia lo ding hi. I lunggulh thupha, cidamna maw, daupaina maw, ngimna gelna tangtunna maw, hauhna maw, Pasian thupha pen nam tampi om Topa in ah hong pia ding hi, hong thukkik ding hi, Topa zuau lo, Topa kammal hi. Late salan 41 tang 1na, haksat hun ciangin Topa in honkhia ding. Topa in na haksat ni ciang hong honkhia ding, hong mangngilh lo ding hi ci, leitung mahmah. Leitung mahmah Pasian in hong honkhia ding. Korintu nihna a lian 9 a neu 6. Tam a vawhte in tampi tak at ding a, tawmno khat a vawhte in tawm a telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. I vawh bang khaici at ding hi maw. Tampi tak i vawh leh Topa in tampi tak hong piak thuah ding hi. Tawmno khat i vawh leh tawmno khat bek at ding. I vawh bang khaici ciat bek at ding. Galati a lian 2 a neu 10. Nungzuipite in mizawngte huh hi ci, nungzuipite nangawn in a mizawngte huh hi ei guai. Amau a khut tawh amau zong na sem. Tua ahih manin ei nungzuipite a kizom, mi siangthote tawh kizom, Jesu sialsa lampi khat bek a tawn, Pasian minam siangtho, Israel minam thakte ahih manin ah ei zong kisin ding hi hang. I kisinsa banah Galatia lian 6 a neu 5na sungah na gamtat bangin thaman ngah ding, i gamtatna tawh kizui in ah thaman hong pia ding, i gamtat hoihna maw, ngah kik ding. Galatia lian 6 a neu 7, mi khempeuh in amau vawh bang ciat khaici at ding hi ci a telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. I vawh bang ciat khaici at ding hi. Thuhoih tampi tak na vawh leh thuhoih tampi tak at ding. Thusia tampi na vawh leh thusia tampi at ding. Khaici a hoih tampi tak na hoih tampi na sep leh na hoih tampi ngah ding. Leitung mahmah zong gentehna ka gen mah banga, i lawmte khat ka lai, tua ka lawmnu maw, hoih lua, pil lua, nuam lua ci leng ei phatna zah thum bang hong leng kik in a, mate hong phat kik ai. Tua nu maw kiphatsak si, hoih lo si, kiliansak lai ci leng ei cihna sang a tamzaw hong gen sia leuleu ai na. Leitung mahmah a tua bek a ning kai na, tua ahih manin Kawlte na kawng muh, takhu ni si, thupha bawl ding. Tua ahih manin ah Pasian a nungta, Pasian a nei, na khempeuh a bawl Pasian in ah eite thupha hong pia nuam hi. Topa hoihna sin in ah mu in, mi tampi a dingin ah ngimna gelnate tangtung in Abraham bangin thupha hi zo dingin Topa in i tan ciang thupha hong piaksak ta hen. Piakkhiatna tawh kisai tua teng. Sawm ah khat i zom det dia. Mate. Sawm ah khat a nuai ah mate. Sawm ah tawh khat tawh kisai Lai Siangtho munte maw. Sawm ah khat i cih pen Topa a hi a. Mi a pilte na sawm ah nih, sawm ah thum kisin in ah hau semsem hi. Sawm ah khat pen i piak loh pawh ei a hi lo. I laksak leh Pasian van guh. Tua ahih manin ah Mate lian 6 a neu 1 ah na piak ciangin Pasian in hong thuk ding. Amah pian ahih man Topa lungdam. Ai na, lungdam ahih manin ah hong thuk ding. Topa lungdam leh, i tungah lungdam leh Topa maipha mu leng bangzah a nuam ding. I nasepna i pi i pute maipha i muh zong mate noptuam mahmah sang hi te, hi lo hiam a no? I nasepna kumpi lam ahi zong i sepna peuhpeuh ah i tungsiahte mai i muh pen noptuam mahmah hi ven. Pasian mai muh in Pasian lungdam leh bangzah ta mate Pasian in ah ei kisapna hong pia ding hiam? Tua ahih manin ah ama neihsa i guksak loh ciang Pasian in pen hong thuk ding, hong pia thuah ding lungdam ahih manin ah Malakhi a lian 3 a neu 10 ah hong kisun un, kong pia hiam, kong pia kei hiam? Ka neihsate hong guksak kei un, ka sawm ah khatte. A pia zong lengsak thei ing ci. Maw, i nuntakna Topa i cianga a pia zong lengsak thei. Khatvei gentehna khat hong gen ngei hi, sawm ah khat ahi lo, piakkhiatna khat. Tinin ka lungsim a tu nung om vat khat. Zampi ah 2005 kum Zampi ah ka pai leh Zampi ah thungen phoih khat om in ah, tua thungen ten pen a pasal om lopi a na bawng, na sial Topan deih hi pia khian hi mawk ei. A lungkham lua hi mai. A pasal la om lo, na piakkhiat kei leh na inn sungah siatna hong tung ding hi mikmek. Lungkham lua hi ta. Pasal om lua, sial talpi khat piakkhiat ding, sialpi khat piakkhiat ding pen. Pasal na thukim kei leh pen bel inn sungah galdona lianpi khat tung ding hi mawk ahih cianga inn sung galpi khat. Aman zong pen lau sam e maw. Lausa mah cianga aman zong a cih nang thei lo, lungkham lua, a dangten bel a cih bang piakhia in, Topan sum 30,000 piakhia in, Topan sum deih hi tua zah piakhia in, na piakkhiat kei ci piakhia ziahziah dangte. Amah pen sialpi khat ci a cianga a sialpi pen a lawmpa lo a piakhia ngam lo dan ahi. A lungkham lua ina kei ka om thei cianga nang na om Pasian mipa na om lam hong ci se ve a pil dan pawl dangte sa hi siam mahmah hi maw. Pasian mipa na om lam hong thei ka hih manin ka lungkham lua mahmah hi maninah hong pai hing sia aw. Ka siate in thu ngetsak in ci a siate pen kal khat bang tam khin hi. Kei zong nitak khat pai kha inah a siate tam nuam lai in Topan tam ding inah zingciang tam ding ci hi ci gen. A inntek ten deih pha nawn lo te. Zingciang inah Topan ah na siate pen ciau lam a ciah ding ci hi. Thu seksak ziauziau hi lele ma a pen maw. Thusuak kidem hi ziau. Kei zong khat in tam ding a gen, khat in thusuak ta ciah ding a kha hi lele hi ve. Inntek lam pana. Tua le tua tak pana ken zong lungkham lua i cianga bang gen ka hiam ciah tong kima. Nu aw, Pasian in na sialpi na sialtalte deih masak hi. Na neihsa sum le paite hong deih masak hi. Pasian hong pai inah na sialpi na sialtalte go in a sa ne ding zong hi kei. Na sum na paite sai-ah zang ding zong hi kei. Ka tanu aw, na lungtang hong pia in ci hi. Pasian in na lungtang hong deih hi. Na lungsim khempeuh tawh phaltaka na piakte uh pai a namtui a siangtho in hong sansak a thupha na piakte a ding thupha hong phal lo pipi in pia kei in ci hi. Mi siangtho Paul uh inah phal lo pipi a piakna hangin thupha om lo hi. Korintu nihna a kha lian 9 a neu 7 na pia nuam lo pi in pia ken, pia nuam in na piak hang thupha om kei ci hi. Lai Siangtho sungah ci phalna tawh na pia ding. Tun nangah bangbang ahi zong hih ka siate Pasian nasem hi a. Tua ahih manin Pasian tang hi lo maw cia lungkim taka na neih sunsun phal taka na piak pen namtui hi. Amau a ding siangtho, nang a ding siangtho, Pasian a siangtho hong sansak. Tua ahih manin hih phal lo pipi a na piak hang bangmah na inn sungah siatna hong tung kenteh maw. Mi siangtho Paul in phal lo pi in pia ken ci hi. Lungkham ken lung cinah deih taka a pisa ka piak le nuam kisa inah tua ni bang a tam ding hun zang ding hong kho hi liang ahi ve ua. Nupi tengin maw, amau pen tua hi ziau hun zang ding hong kho, kei tam lo. Talkhai a paisuak. Tua ahih maninah Pasian in i lungtang deih maw, sawma khat zong Pasian i khem pen Pasian in thei. Hiah a banah hong kisin un, kong pia hiam kong pia kei hiam, Pasian neihsa pen i guksak loh ding. Sawma khat pen Topa ahih maninah manmana piak le na hauh nup le pia in, kisin in, Topa hoihna sin in. Marka a lian 12 a neu 43, meigongnu sumpi giat. Sumpi pen tunah sawma khat bek lo, mi na neih khempeuh Pasian a pia hi ta. Sawma khat pen Pasian a. Tua mah i neih sawm khat i ngahna paninah pek khat i khiat pen Topa na siangtho a namtui in sansak hi. Sawltak a lian 5 a neu 1 pan 10. A man lo a piakna hanginah siatna tung Ananias le Safira. Tawm khat gen ni maw. Safira le Ananias nupa kop khat om hi ci. Nungzuite inah amaute inah upna khat bek hi lo, a neihsa nangawn uh zuak inah gawm inah sumzat kisam lo hi. Sawltak a lian 4 a neu 32na sua gen mah banginah tua hun laitakinah amau zong a zang lo zuak inah a kim khat pen sit inah a kim khat pen siampite Peter-te kiangah nungzuite kiangah paipih hi ci. A lawmpa a va pai cianginah Ananias a va pai ciang, Ananias in na lo zuak man hizah mah hiam ci, hizah mah hi a cih cianginah Peter inah a tai ciang ci zo ni, Peter mai-ah tukin si, tangvalte in puakhia inah vui, tua zawh nai 3 khit ciang ci, ei dan hi ding mite amau zong nai 3 bang kikhawm sawt mahmah hi maw. Nai 3 khit ciang a zi bangmah thei lo, kizem sitset a hong pai, Safira hong pai, Safira, Safira hong pai sin ci. Na lo zuak man sum hizah takpi hiam ci, sabuai tungah om a ci, hizah mah hi ci. Bang hanga na nupa un Pasian Kha Siangtho khem dingin kithukim na hi vuam? Hih taka sumte zong nang a mah hi lo hiam, hua takate zong nang a mah hi lo hiam? Cinah Peter in a tai ciang tukinah si, tu le te a suai nuam liang di maw. Sisel lian kipuakhia, a pasal vuina mah kivui kik cia ve. Hih Lai Siangtho na sim leu cin maw. Bang hang ai ta, Safira le Ananias hi bang hanga si? Kha Siangtho a khem man ai, aina. Siate kiang khong, makaite kiang khongah an bung, ei khamtung dan bang hi le pen an bung 100 nei, bung 200 nei inah an bung 100 bek nei ci, bung 10 bek khia. Tang 200 nei, tang 100 bek nei ci, tang 10 khem. Kua khem ai ta? Makaite, siate, tote a khem hi lo, Pasian khem. Kilang mahmah ve. Nungzuite khem hi lo, Kha Siangtho khem ahih manin pumpi nangawn in sih lawh ahi ve. Tua ahih manin ah, i piak ciangin ah khem lo ding, gentehna a tawpna siang mahmah ding. Sawma khat i ngahna panin ah a vek a i piak zawh kei le zong hih zah hi ka ngahna ci lo dingin i ngah zawh zah mate i kizawhna zah pia vet ding a tawpna maw. Tua pen namtui zaw lai hi ci, lauhuai lo zaw deuh hi ci hong gen nuam ing. Mate lian 19 a neu 29. Mate lian 19 a neu 29. Inn le lo neihsa khempeuh nusia, mate, inn le lo neihsa khempeuh nusia. Inn le lo neihsa khempeuh nusia in Jesu nungzui kuate hi a? Nungzuipite, nungzuipite tawh kizom tu laitakin kuate hi a? Siampite. Ei kiangah kua om hi a tu laitakin ah? Hiah Topa Father Robert, mate, Topa Khaipi. Inn le lo nusia, nu le pa nusia, mate, Jesu nung Pasian a dia kipiakhia, brother pate pawl, mate, sister te pawl, sen khat ah. Tua ahih manin ah tuate pen amau pumpi mahmah Pasian a piakhia. Vantung gam hanga maw, nuntakna bulpi ah zong. Mate lian 6 a neu 20, vantungah sumkhol un, dena i gensa mate. Vantungah i sumkhol ding, vantungah i sum i khol. Ngetin a nek theih lohna, gutaten a guk theih lohna, sawma khat i khiat pen Pasian in mangngilh lo in ah vantungah a khol hi hang, i san ding thupha hi. Paunak a lian 3 a neu 9. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Korintu nihna a lian 8 a neu 11 pan 12. Piaknopna lungsim tawh, piaknopna lungsim tawh piate bek Topa in sang hi. Ahi zongin ah hih sawma khat i cih pen ei a hi lo ahih man Pasian a ahih manin ah i sin ding pen thupi hi cih kong phawksak nuam hi. A nuai-a card khat pen hih computer ka laih leh nana at kha kei in ah tua pen Pasian nasemte a hi in ah piakkhiatna tawh kisai dotnop om hia? A tomkim ziau in ah tua i gen teng lakah na cim kei uh hia? Minute bangzah in sam lai hia? Aw, aw, aw. I vekpi na dingin ah i itna sisan luangin a ci.